bagusiba minto handonsi asimule na bakwanire imbu ya muri na rero nandi nachire torakwana birata to amang'ana aria torengeta nene mono ase Chimbachero chiomogusi nandi rero tokwanire Chimbachero yemo egoteba ng'a Mominchori imi tang'ani mosera ibu Mominchori imi tang'ani mosera ibu abagusi ba kare n'abantu barenge bagokora egasi sana bakabokire mambe bakora egasi mpaka naende rituko rigima riera bado bagasene bakora egasi korwa abo bakamanya goteba ng'a Mominchori imi tang'ani mosera ibi rimi nekwere ndirio okonyora ririo okoboka ekemambi kwanyora ense etorete ina riri korokwa rimi bono omonto okominchori rimi riria ekemambi nero ogocha obogima bwaye bwagochia motu bokoba obuya ase eng'encho akoboka mambia okora egasi na omonto okonya gosara ribu na omonto okonya gokura riko are riko rioka tari koboka agenda nde bagusi bagateba Mominchori imi tang'ani mosera ibu anene mono eyare gosegeta abanto baboke bakore egasi bono kwanyora abanto ebare siko iga bakoboka barabwo ekemambi basoka para baikaransa ororo bachaka goaka chikadi bachaka goaka oboche mbari gokora kende gionsi yaani bare iga abutu egasi ende teiyo bagokora kwanyora onde nere narege iga nere kandi nere ogaseni gwaka egasi yaye kabisa agokora egasi yaye kabisa naimokia abwo nabo bagocha bafanikigwa ase obogima Mominchori imi tang'ani mosera ibu rero tiga toratigerera iga abwo igo aye manya igo nkocha gokora egasi yago kwaboka mambi gwakora egasi yago takoboka mambi oikaranse para kora kende nimaete quarantine iga ebegete abanto nyomba lakini kora kende rora aye kende gionsi orakora iga abwo isiko nabo gochaka gosimeka naende na emete nabo gochaka kwabusana naende risiko kora kende gionsi oma naende na enyomba kora kende gionsi keria kera oranyare kobaka ogokora ase eng'encho abanto ebasiekerire chinyomba kera ase togoteba buna kende nkio orakora agera risiko riago osimeke emete kora kende gionsi keria keranyare ko omonto agokora egere emete aria egoteba gose Chimbachero ekegosi egoteba Mominchori imi tang'ani mosera ibu nari erakobwate narachereire abwo tokwana naende nkio.